Pathen sema ngailut khao bang kikah. Koima lhasam louvin a angsung noma. Pathen thilpeh phattheina gou. Tuni lha hi naopuina kin iman diu ahin. Vengnom a cheng Pu apa Seikhojang le aloinu Nu Nemkhoning Haokip. Amanin nao anpui lhon ding ahin. Achate Lucy, Neopu, Boichong, Pahneo, chule Kimkim anpui diu ahin. Anpuina diu apu pau chu ama hi ahin. Pu Limjadem Haokip, Gangpijang vangkho a cheng ahi. Ama hi hile Pu Jamkhogin Haokip, Songpi vangkho a cheng. Hiche in neite tuni lha a nao hung kipuina dinga, nao hung kipuina dingte dinga abepau ahi. Ama hi hile Pa Jamkhongam Haokip, in neite a dinga ajolpau ahi. Pi Nemjalam benu ahin, Pa Jamkhogin loinu ahi. Chule akoma tou hi Pa Ngampu, Jamkhongam loinu ahin, jolnu ahi. Akoma tou hi Pu Limjadem mounu, in nei Pa Ngamkholun loinu ahi. Ama hi hile Nu Nemsi, Ngaloimol a cheng, mi u nu ahi. Ama hi Pa Thanglen, hiche Gangpijang a cheng ahin, Pu Limjadem a dinga achapa athumna ahi. Ama hi Sochong, Pa Thanglen loinu ahi. Ama hi hile M Gangpijang vangkho a ECA houbung a upa pu ahin, insunga dinga tupa ahi. Ama hi hile Pa Lunminthang, khosung mama ahin, ama hi hiche insunga dinga tubul ahi. Ama hi le Nu Hatnei ahin, Molcham a kona hung ahin, nao hin pui langte dinga minu ahi. Pu Limjadem hin cha pasal nga le numei li anei in, tua achate hin pui ding nu hi numei ho lah a athumna ahin, chule cha anpui diu hi pasal ni le numei li ahiuve. Thibong hi tuchung Pa Seikhojang Haokip le Nu Nemkhoning Haokip chate, puten anaopui nauva, aputen athapi diuva agon u chu ahi e. Naopui ding ho hung tauvin, tua car hung masapen hi ahin pui nau car chu ahi e. Hiva ding ho hi, benu, inneinu, jolnu, mi u nu ahiuve. Chule va tou ho khu inneipa le bepa le jolpa ahiuve. Amaho hin chibai lei dinga kigosa dima angau ahitai. Hiche hi K. Phaicham a mi u nu. Hiche hi naopui dingte, Pa Seijang bepa, Pa Thanggin le aloinu ahin. Hiche hi naopui nu Nemkhoning, hiche hi Pa Seijang ahin. Hiche hi achate ahin, hiche hi tubulpa, Upa Jangngam, hiche achate Boichong, hiche Pahneo, hiche Boilin, hiche Kimkim, hiche achate lah a tahpen Lucy, hiche atupau Thangneo ahi e. Hichun ahung uvin, ahin nungjui ho, Aijalon haosapi le haosapu jong anjui lhonin, chule a upau K. Phaicham a konin ahungin, chule hiche hi achanu tahpen, jipa Lelen ahin, Hiche hi Molcham lang ho, insung mite ho ahiuvin. Chu hi atute ho. Hiche hi tubulpa jinu, Nu Ngailhing ahi e. Afel thei mama uvin. Ahung kitol dit dit jeng uvin ahi. Ipa min Vailhun Tutu in go jong hung chet in. Chun, kitol sung lau, sung lau uvin lang, kipa min. Namsel a nang vailhun jiuvin, in nei langa kon in jong akipah thei mama uvin ahi. Lungtup deina ham bangin hung khang in, na lungtupna Pakai a ding hihen lang, na mailam kalson nunop ding kinepna toh. Imachan jong nang na suboi hihen. Bonchoi ka vetchim thei lou boi. Chung Pathen in na hin chim jing jing hen. Na chunnu le jopa thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Chung Pathen chi lungdeina bang khang in, na chun le jo kipana sei jou hilou. Chun le jo se lung-oina hi jing in lang, nei le gou thilpha na vuh jing hen. Bonchoi ka vetchim thei lou boi, chung Pathen in na hin chim jing jeng hen. Na chunnu le jopa thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Lungtup deina ham bangin hung khang in, na lungtupna Pakai a ding hihen lang, na mailam kalson nunop ding kinepna toh. Imachan jong nang na suboi hihen. Chule kalunga kasuhmil lou ho themkhat kaseidoh nomin. Kathi khelna mun tampi aumin. Hijongle Pathen in kahinkho hi tuni chan ahoi a, tunia kanu kapa te, ka u te anga hitabang adehsahna kapa in angaichat pen ho tongdoh thei dinga Pakai Pathen in thina thei dinmun tamtah la in ahuhdoh ho jal in Pathen kathangvah in, tubana jong kapa hin ka u te ho jouse hin nataopi nau le nakithopi nau kangaicha jing uve ti chu kipa thu kasei puma kahin sei thei sun hichan chu tante, kakipah e. Kipa aumin, Pathen lungsetna loupi tah ichang uvin. Jinga dinga khu abona kikhol ding kati le kagel a ahile, cheng khat cheng ni beh seilou chu phamo kasan. Naote ho jouse hi Pathen lungset jal in Pathen phattheiboh achang uvin. Pathen in ahin khanletsah uvin. Tuhin anu le apa toh kikhan gol in ahung um tauvin. Tengle tu masang chun asei jap uvin, naote pui ding hi. Ahile, tunia hi ipui diu ahi, ati uva ahile, kei jong thil abol lhan ding ho jouse chu neneng in ahin sei in. Kei jong kakipah lheh jengin. Kakipah dungjuiyin Pathen lungsetna loupi tah akichangin. Thil kiti hi ijat in kigong jongle hen, ijat kibol go jongle, tulai vannoi leiset aphat talou jeh in, hetman lou, hetman lou a hi bol theilouna phat jong hung lhung jeng thei ahin. Ahivangin, hiti ho jouse chu um le helin, in lama pute jong damsel hen lang, adehset in lulun hi um hen lang hile, kipa um dehset ding ahin. Ahivangin eiho dei bang ahi thei tapon. Hijeng jongle, insunga kapa Dempu ahin, Upa lang ahitan. Tehse ho jousen jong eina dalha gam tauvin adang ho ahin. Lucy pu, pi le pu te hon jong eidalha soh tauvin. Ipi di hihen lang hijongle naote ani phatecha hung kigot uva. Atu abe ho toh. Tuna kal kahin son nauva hin. Kagel a ahile, kagel thei toh mu chu. Kahung kigel uva, kahung kalson u ahin. Cha hi pu ten jong kipah tah a neisanpeh uva. Kipa louna di kasei khel u, kasei khah u, kipa behseh jeh a kahung kalson thei u. Kakipa jal uva. Kasei khel u aum a jongle neingaidam un lang. Katoh khel u aum jongle neingaidam un lang. Naginchat khel lam uva, ahilouleh naginchat lou lam tah uva kahung kalson uva ahijongle, pu ten jong neiseipeh be uvin lang. Kakipah in kei jong naote ho jouse abonchauvin apilhing soh kei tauvin, hichea tuna naopui thei a kaum u hi kakipah behseh in Pathen kathangvah in, pute ho jousen jong tuna kahung kalson dol uva, neina welcome ho naho jong kavetna hile kakipah in, nabonchau chunga kakipah jal in Pathen kathangvah in ahi. Tengle chuna chunga jong chun tuni hin naote ni atu abe ho jouse jong afel behseh jeng uvin. In jong achu abe pau deh deh hi ha fel val behseh na. In jong le hung dingdoh kit le phat kimu hih khante ta. Kei jong kahung din le, Lucy nun kei jong kakichai hih lai ati le bon chun ahung pha jep in e. Hijeh chun kakipah in, ipi hijongle seikhel seival, tohlhing lou aum ahile neingaidam uvin lang. Kahung kalson nau hi kipah tah a neisanpeh diu ahi ti hi Pathen mina kahin phondoh e. Hichan chu hitante keima houlimna. Hasei behseh leng jing le kasei di jouse kisei chai get ninge. Hichan chun ngatange, kakipah e. Chondan, khandan, chate ho, pute koma pui thei a, phat pha, phat hoi pi, Pathen thangvahna kape masapen ahi. Abanin, pute langte ho jouse nabonchakei uvin, chibai kahin bol uve. Chutah le, naote ho pui ding kiti hi, eiho dan a, hithei henlang le ajinei masang uvin kipui le ti hi koi jouse deidan ahin, ahinla, kamitmo jeh jong ahipon, nahet soh kei u ahin, aphatcha thil kibol theilou pa hi, neihetpi them diu hi, nem jong kakinem in, hia chu vaigei lheh jongle tuna puidoh thei a kamu a keihon jong kalunggon u, kadei tabang chet u hijou hih jongle, bol thei a kaum jeh uvin, kakipah uvin, hijeh chun Pathen avel in kathangvah kit in ahi. Chule tunia hitabanga, adeh a apu hi nomlou hita henlang hile, lungdon ama um ding ahin. Ipi ham achate koma, tute koma gapui kiti jong chu himo ahi deh pon na. Akigei behseh jongle, hijongle Pathen lungsetna kachan uva, apun phatah tah a phatthei aboh ding, tahsa a lhagao a phatthei aboh ding kadeichat jeh uva hi, hichan geiya nu toh lunggel ngaito kanei hon a. Chule tunia kiloupisahna ding le, ahiloule nei jeh hilouva, kal neocha hijongle ahung kibol lona nun jong aseitan. Hiche kingaito laiyin akivaigei toh, nanu akilap lou toh, hijeh chun napa le lei tehse, hiche jeh chun dongin lang, alunggot khat hi ibolpeh a le ama phattheibohna chu atute chunga achuh ding pa hi deiam in, hijeh chun alunglheina tah a phattheiboh theina ding chu nadoh ding ahi ti chu Lucy nu kangansen. Ken kidong henlang le asei nom lou maithei jeh chun Lucy nu kangansen. Hijeh chun aman jong adeitah khat chu asei toh kilhonin akalal geigei chu ama dei bolpeh jouva kaum jeh in jong kakipah in, hijeh chun hitabanga Pa Dampun jong atute phattheiboh apehna dinga alungngaichat tah akisei a keinin jong kabol jou hon hi kakipana ban hon a aman jong lungguh seina, ahiloule ngaichat seina theiya, lungngapna theiya ikoi hon hi kakipah lheh jeng a, achunga jong kipa thu velin kaphongin ahi. iti ho jouse eibolsah thei u Pathen ahin, avel vel in Pathen thangvahna kapen ahi. Tuni chan geiyin pute hina dolin, kakipana tah khat chu leiset mihem hina dolin, anu kachan a kon, kakichenpi a kon nin Pathen lungsetna kachangin, chate ho mi tampi anu apa hoipha tampi um jongle, acha phajou lou aume. Amavang tahsa melput in jong, lunggel in jong, tibukim set in hoisel in eipe nei le, hitabanga pute a kona, nu a kona pengdoh chate ho hi kipa umtah Pathen thangatna thei, Pathen koma kipana thei pute kachan hi kakipah lheh jeng ahi. Hijeh chun abana kangaichat ahile, tahsa a jong, ken insunga maicham a kana hil ji chu lekha service najihdoh hih jongle Pathen vang nasuhmil lou diu ahi. Number one a Pathen hiding, kham nanei vangle Pathen toh nanei tha diu, nanei lou jongle Pathen nanei pou le nakham u jong kadei chom poi ti chu kasei ahi. Hijeh chun hitabanga phattheiboh Pathen lhagao a kona lungmonna dihtah, tonsot hinkem lou kanei thei sohkei nadiuva atute jouse hi apun phatthei aboh ding kadei ahi. Tahsa dol a kangaichat chu ahile, mihem akihi in, lekha jong sim ding dol, achaina pen kimkim jeng in jong, class 10 tu chunga hi exam abol ding ahitan, achutia le, mipa minu hina keini hi pute jal a lolhing kahi hon bana chu, ngaichat be chu ipi ham iti a le, a u, jinei hen lang, cha nei ta hen lang hijongle, adang sese jong hi, vat nalai hin, chuta le Lucy jong, service nei nailou ahi jeh a chu. Hitabang leiset phattheibohna jong chu mihem in kingaicha tete, lekha ansiva BA, MA ahung hiuva le, kham toh mun khat. Government a hi hen lang, government a lou hijongle, insunga aji toh, inchen theipi dinga phattheiboh chu kingaicha ahi jeh a chu apute phattheibohna hi akithum nailou jeh a tuni chan gei khat chang amu lou ham, ti hi kalunggel opkaina khat jong ahi. Hiche jeh a chu apu phattheiboh, hiche hi akibol a le apun jong phattheiboh uvin tin, tuma ban le atahpen a kipan in aban ban in phattheibohna hi insunga chate ho, atute ho hi chang inte ti hi kakinepna ahi. Hichun apun jong hitabang dol a aman phattheibohna maicham ibolpeh diu ham ti hi, kakinepna ama kangansena ahi. Hiche chu ahin tujan a keihon be tu, hello le, u le nao te ho toh boncha kahung uva. Lamka langa hung kihi jeh in, mi tampi jong lungdong ding ahin, be tu, ahilou le upa ti ho, unu ti tabanga kinganse ho hi, eu jet jet na lhei thei dinga chu mun chom chom a kium ahi jeh a chu, lhen thei thei chung kilheng a, inu ipa khanglai ho chu akithoh a le ipi ham aphat chai ma jouse kilo thei lou ding dinmun ahi jeh a chu, ka unu jong kahetsah a, hitabang in thilgon akinei in, hia chu hitabang bang ngai kakilhen tup e ti, ima jong apha e ti, phatsahna noiya chu thil kibol a kichepi hi ti jong hi alungdong tampi nam diu jeh a chu seichetna neokhat kanei ahi. Hijeh chun tunin kakipah lheh jengin, hitabanga Pathen phattheibohna kin jong mi tampin ainai apute koma, atute ho phattheibohna dinga bolnom lheh jongle abol theilou hi um ding katahsan in ahi. Amavang tuna kibol thei a ikoipa hi Pathen in eipeh mong mong ahi ti hi achaina khen in Pathen koma kipa thu thangvahna kapen, chuteng le pute chunga hitabanga chate meldei hoitah tah, phatah tah, tuni chan geiya nupa kasah lou, tute ho neisempeh u, neipeh ho, nachung cheh uva kipa thu kaphong in e, kakipah e, chan chun chai tange. Phat pha eipeu i Pau Pathen chu avelin thangvahna ken jong kahin pe kit in. Tuni i kin u hi, custom inei na ho lah a, naopui ahilou ahile nulam chop kiti ho tabang hi kin nom, thu nom ahin. Ahung kon keiho insung titang kating. Katuchatna kapi le kapu jong Pathen phattheibohna achang e ti hi, hilai insunga kaphongdoh nomin. Chule lai insung jong Pathen umpi le, ahilou le Pathen phattheiboh ichang uve ti hi, chomcha kaga phondoh nom ahin, Pathen in ikin ibol ho, itoh ibol ho, lolhinna ipeuvin tin, hiche a kona hi, adeh deh a tuna hung kipuitute ho le, anung ama a, hilai insung ahin, tah le Lusite, Neopute insung, alang alanga Pathen umpina thah thah ichan uva, Pathen lunglhaina thah thah idon diu hi, kakinepna le kadeisahna chomcha kahung houlimna hinte, kakipah e. Tunin hilanga um insung mite hon, keiho hi, kei hi ajou le, tuchu ho ho a jong chu nin mo ho lou mai thei chu kakinem thou in. Alangkhat a, tuni ikin loupiu hi, Pathen in puikhom uva, hilanga Lusite ucha ho hihen lang, adeh in aloipa Thangden le, anu le apa thilpha bol hi kavetna le, vet chui thei tah khan kahen na. Keiho le keiho jong kakipah cha uve kati nom chu hepa. Hichun tuni hin, hilai mun hi, neo a pat a, phat sot tah hin kipha talou bangin um jin, ahivang la lunggel hilang a cheng jing thou in. Hilang hi, pinna mun hi toh kilhon in, kakipah e, tuni hin, ana damna lai kapa na um in, bepa chule, ka u te ho sese. Tunia kahung kikop dan hi, jong themcha khat kasei chen nom jeh a kahung din kho kho thu jong kasei them hi ajou le, na lungnetnau khat kisei doh kha jong le, jong chu hung pha kit lou ding ahi. Kasei nom hi chan chan te, kakipah e, Pathen in ibonchauvin eiumpi jing uhen. Bolkhel, seikhel, alhinglel avat ho um jongle, pute hon nei ngaidam uve, na ngaidam u kahin thum in. Tuin seima bangun, iphat ho hi pute ho khut a achaichan kahin pedoh tan ahi. Kipa umtah phat pha damna in peuva in sim pau Pathen masapen in kathangvah nahi. Tuni a cholngah ni, ni theng ni toh kilhon a, tute, chate, pute na hung pui thei a, phat le hun pha in sempeh pau, i Pau Pathen ahi jeh in, ama amasan thangvahna kape masa nahi. Pute hi kan vet le, an pute ni hi ka vet le, ka naopa le ka naonu ahi kit in. Ajouvin khenkho nun khu asei le, phung le chang hi pu le pi a ihung kikhen jou teng le kicheng thei te akihi tai. Insung khat chet kihi jongle. Hijeh chun ka bepa ding hin achanu te hi achanu ahi thotho vin, achapa te hi achapa ahi thotho. Amani lai gilga asungkon ho chu atute hung sohdoh bep mai. Hijeh chun amaho hi dam tauvin tin, Pi Kai, NG Haokip hen lang, ka bepa ding la asenpi sungkon u, numei ho, pasal ho, mi gup tah hin pui thei a, phat pha damna nan gotpi uva, na kigotna ho tabanga mai ang tah a nan pui lhung pen pau Pathen chu ka thangvah kit nahi. Ajou hin, thu le la hi ahung kisei, ahung kisei sei le, naopui kiti hi ka naopa Jajang in aneo lai chauvin kipui le ka bolkhel tai ati hin. Adih e, abolkhelna khat jong um nan tin aman akihet nahi. Pakai Jesu Christa chu Jerusalem a Joseph le Mary chun kum 12, kum 13 ahi jou a Jerusalem a minsun a apui ahi. Hiche naopui kiti hi Jerusalem a minsut tabang, Jerusalem a hung kondoh ka chanute, ka tute ho jouse hi, Jajang le Nining, amani taigui a hung kijil, mitcho elbai umlou, Pathen phattheibohna hi mihing in imit tah a imusah uva apute lam in ho thei a nan pui jeh uvin jong Pathen ka thangvah kit nahi. Tun anom lang khat na kisei le, ka naote, ka chate ho, ka tute ho hi ka vet le, apute in lam ma khat cham lou a mi hi jan nan pui hi ngol kai thu lou. Mi apute, apite in lam bol khat cham ma talou va, akenga hung lhai lut thei ngen chai ta, mi jan nan pui hi. An pui ho jouse hi, na loupi nau, Pathen phattheina boh nau, kisunglumna, insung khankho kithona, laigui kijoppi. Ka naote ni insunga hichang hi ka tu ahin, hichang hi ka tubul ahin, hichang hi ka bepa ahin, hiche ka nu lam ka sanggol ahi. Tunin, keini lai gilga a konin Pathen vahchoi khom utin, ka hung kondoh nau, ka chate hung kondohna pute in a, Pathen loupina ka phongdoh utin, imacha hi hih jongle, inei khamkham uvin sana bego mol pu khom utin, pute koma phatthei kithum u jeh a na hung hi. Ka kipah behseh in, keiho jong hin, Tulha phat hin sei ding tamtah hi kanei pouvin, jing nikho hi keiho phat hung hi ding ahin. Phat kakihou nilhah program kasem niu toh gun khat kakivaihop niu hin, naonu Neneng hin ahithei le, ningthou kah ni chu hihen lang jingpin keiho phat hihen lang, nilhah lang nangho phat hihen ti phone ahin bol in. Nikho khat chu mi ni phat iti kihop dem, nikho khat chu mi khat phat nahi, nikho khat chu mi khat phat nahi. Napute, napite, nanungsanga keng nei dinga naopui ding nakigot le jan khat beh, nachanu, nachapate toh, nagol, napai, naheng, nakom, natu, nabe ho toh, ningju heisa neh khoma tou khom chu ipi nara nam? Adon lou lou bol hih in, ana ti hi, naonu phoh a kaphoh ahi. Hijeh chun aman jong kasei angaiyin, kakipah in, hijeh chun tuni, nitheng, nicholngah ni, nilhah tah, Pathen ni kichai kon khojin a nao hung pui a, khovah iso u hi, iloupi nau, Pathen phatthei ibohna khat jong kagel doh in, nachung uva kakipah kit in. Tuhin, imacha hijongle tulha hi, nehkham donkham hijongle nangho hin, keng di khat na nanpui uva hin, nakijep jep vang uvin, Saipikhup thang nanga, apa len, apu neo, api, anu, apa, nijep jep vang uvin keihon jong, keng di khat na min, itute ichate nao hin pui ta lom lom, keng di khat thapi u ta kati uve. Nangho keng di sanga keiho keng di hi aki jong um, abil jong um, amei jong um, nangho asa loupi nalai. Nangho hin tamtah hi, nagopna na ajo teitei ding ti vang uva, pute kiti hi, nathangphah lou nau hi jana, ikikheh nau kan sei. Ahile hijeh a hin nangho hin, iti bol le pute hi kithat doh doh, nithat doh nau. Nangho a hi, TV jong ahin, sofa jong ahin, belkang mihem khutsim ahin. Keihon Pathen khutsim original, natural. Ngaina. Akiti ba kimsel. Mihing hei a hai thei. Hiti mong mong chu lunglhan theng tah gen kihing lha ba, na kalha theina diuva thisan a nachol theng u kasop thengpi diu. Jinga hi akinei, abil nei, amei nei. Hicho jong chu mi pha lou hi chu. Nehkham hijongle, jinga hi chu kathapi diu ahin. Nangho jong lungmong sela, lungmong tah a namu uva, Pathen phatthei boh chang puma jing nikho chu, napute phat hi, itobanga hi kajapeh diu ham, itobanga hi igotpeh uvam ti hi, keiho jong lungkham jen in Pathen henga kijan ngaito uving kati, tao khovah thei, tao khovah uving katin. Nangho jong, nin observe peh uvin lang jing nikho le kitup tah a phat le hun ichai theina diuvin. Na phat nu kichai mong mong ta chu nan ho. Keiho phat jong hi sot behseh lou hen, nangho jong hi ajou khat le kile ding nam kha uvam, agih jong nam kha mei thei uva hin na. Nom lheh jongle naopui kiti hi, ipu ipa chonna custom tiu. Ichena lhangpi a hi men le mol kikhum sanga nom. Lutong bantong thusei sanga nom, in mun lou mun pa toh kichu sanga nom, naopui kiti hi Pathen loupi lop sang ni ahi jeh chun, ala kasei ma bang chun, nahon keng dia nanpui uva hin keihon keng di khat abil nei, akinei, amei nei. Hicho jouse chu tibah khel umlou, nangho tibah bang mama kihong tibah kimsel khat kabolpeh ding jeh uvin. Ipi hijongle tulha phat kipa umtah, phat chai thei ding dinmun ahi jeh uvin insunga jolpa in aman iphat jouseu chaina dingin taona chomcha hin neila phante. Hijongle ilah uva hatlou pen hijongle iphat jouseu ichaina dingin keiman Pathen henga taona imang katin, nalunggel a Pathen gel uvin na tao te. Kakipah uve Pakai. Nalungsetna le nangailutna toh neichan uvin. Kalen nauva noi leiset boina hahsatna tamtah um jongle, tuni nikho a boina hahsatna tamtah toh neichom khan uva, sah le lhanga kimuto khoma, kalunggel u le kangaito ho seikhom thei a neikoi jal un namin theng loupi kathangvah nahi. Tuni nikho a jong, Jajang le Neneng a kona chate ho, tute ho, pute anga anpui thei hon a mi hijat te hi, nanga kipa thu kasei thei jal, amani jal namin theng loupi kathangvah nahi. Tunia kakipana jal uva, kahoulimna ho le kakipana thu ho kasei ho hi, mihem kahi jeh uvin, kaseikhel, kaseival jong um intin, seikhel seival ho lungset tah a neingaidam din ngaidam kathum kit nahi. Tua kakikhen doh teng ule kasopi jan ham khat in lam kile ding kamu uve. Hijeh chun nangman na lhagao thenga kilhonpi a, agari u mangcha, engine mangcha, driver pa mangcha, tahsa damsel cha imun a puilut ding amaho jong kataopi kit nahi. Adalhah in a um chang seh jong tahsa damna neipe uvin lang, jing nikho le kipah le thanom tah a hiche mun a Kimuto khom dingin tujan kajan chol uva, kachan cheh uva. Na Lhagao Theng nei umpi diuvin nakoma katao kit nahi. Tu kapha nau kachai u kakikhat kon uva, nacha hat lou tah hijongle. Napanpi ngaiya kataona le kathumna te ho. Kakhel nau lungset nei ngaidam lang kathum ho phatthei boh ding. Hing jing ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Joy ka vetchim thei lou boi, chung Pathen in na hin ching jing jing hen. Na chunnu le jopa thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Lungtup deina ham bangin hung khangin, na lungtupna Pakai a ding hihen lang, na mailam kalson nunnop ding kinepna toh, imachan jong nang na suhoi hihen. Bonchoi ka vetchim thei lou boi, chung Pathen in na hin ching jing jing hen. Songpi a kona insung mite na. Hung kalsong ho hi ve, ka Pu Janglal, ka Pi Lamtin, ka Pu Thanghai, ka Pu Kai. Ka Nu Sisi. Langa, aning langa toh khoi le, ka Pi Salbung a kona. Tilai toukhom ho hi ahile, ka Pi Lamtin, ajit langa tou khu ka Pi Lamtin ahin. Abana hi ka Nu Hoinu, abana khu, avei langa tou khu ahile, ka Nu Sisi, Songpi a kon ahi. Tuphai a kon, lang ti thei. Tuphai a kon ahi ve. Ama hi ka u, ka u hi jing na. Abana hi atupa Mani, chi Tongthin, chi abonu Susi, chi asinu, jing nei lam na. Atupa gari ka pa na lai e. Tum tharang na lo. Ka u nu chanu Soibam Leikai a cheng na. Amin ipi ham? Tun tun. Atupa hung kin lai ji ko. Ama to. Lemo. Chi, ka u Lenpen nu, chapa Lenpen boi. Soibam Leikai pana hung ahi. Milai nu ahin. Ei, nei chanu, ani nu ahi. Ama hi le dem japi kai. Kei le naopuinu dinga anaonu kahin. Chulai insunga dinga neopen kahin. Kamin chu ahile Nu Thenningnei ahin. Kajipa min chu ahile Pa Paose ahin. Hoimacha danga kalut lou jeh hin, hoilang lang, hoilanga ania kakop le kalhuh kinotdoh in. Chu ahile, kasopi ngen, ka u kanao ngen, chulai kakoma tounu hi, Chochong hi. Kaloinu jong hi, ka u jong, ka u loinu jong hi, eivanga bang le, U Chong kati bang le, Chong kati. Tuni, Lusite naopuina a, sasem ho, Hejamang hi, hung lou ham kati le, hungin, tu jingkah kamu le, kakipah e. Eivanga, akhel in Minthang jong ahungin jan lha in. Tua hi Thangboi ahung lou, kana hung sit jou ahitan, Thangboi jong ahung kit tan. Chulai a kong chai jong khu insung mite a dinga tupa mama na. Domin, Pa Domin ahi e. Hiva a lai tah hi tubul pen. U Hejamang. Chu, chong khu Lalneo, Pa Lalneo. In neite langa na. Chulai a sachan sotpa hi kei darling ahin. Jan lha pat a kipan ahitai. Pa Paose hi mai na. Chulai a sa themkhat khat mal hi ahile Pa Nando. Tupa fel tah ahi ama jong hi na. Chu khu ahile Heoseithang jong ama tupa mama ahin. Abon chu kei va jingkah a pat a. Holin jong asong ta chu. Chi Sesei gollhang melhoi tah. Apa jao thei lou vang a fel a fel hi. Chi U Lenjou hi. Tunia naopui te in a heater ka jouse tua chu sip chai chai hung ahi. Insung be pa hiam khogin beri toh kichat lou, a hatu jong um lou. Ahivang a. Fel a fel. A koma. Dil kop kop khu heu lam ahin jan lha koma din le ka koma ding le le ti ka lunghang ka lungdam nai lou. Chilai a ding hi le in neinu. Ka u Hat, a fel a fel. Ahivang a chu hung kichon noh ji, ama le ama. Ahivang a pa ka pachat. Insunga um ham ti le polanga um ji. Langa khon blue khat hin kichai a, a let a le nui u Hoineo hin. A fel a fel hi. Lai a tou koimacha kicha lou a khot ei ta koi hi bebem. Chang a set lou a koimacha a hat hat a ngai tai tuai. A koma hi phe phal. A hat jong hi na, a fel a fel bou chu tuai nao pom vang a na. U Chinhing mounu hi, a hat hi na. Lutpu pai pe a pa Lutpu naonu. Hi nu, ama ong chang sep a. Chang sep chai a tuai kichol e hi. Cho cho jong hi in nei te langa na. Pang ahi tai. Chi khoi le bu hon te ni ho. Heu Hat Ngai le Heu Hat Chin. Chi kho Heu Hoineo. A pon thong e nei ve. Tua hi bong khat a thao le. A sit jep uvin. Tua hi vohcha khat jong tha be ding amin chi chu benu le jolnu na vet lai ta ahin. A vohcha chu na mu nu mu le chi lai hin um e. Chi hi vohcha chu na. Chi insunga dinga henu Lin. A um sun sun ahi tai. Henu Lamlhing. Ahi e, monu ma pat a. Chi le keima daddy hi. Kum 86 lang dei tai. Tu chan a dam a na, naopui thei a. A chanu te ka um jeh uvin jong ka kipah uve. Chi hi le Ningthou, ngoupi a Ningthou Heu Phachin, Ningthou ti le lunghang ji. Nu Phachin, Heu Phachin he. Chi khu, Hemlun. Hemlun jong hi, tupa jong hin, chuteng le houbung upa jong ahin na. Jan lha pat a hung pang ahi tai Hemlun jong. Hilai a hi le goma hi phamot tan ahi. Phatseh a phone a dei. Game kichim chim jin. Koma hi le. Insung mi mama hi Nu Tinthing. Pa Seilal loinu na. Ma hi Pau Khulam nu neo jo. Ti kha lin jo. Kimkim le Choinou. Kimkim le Choinou hi amani hi. Ama hi an neite dinga atu Laidon nu. Nunga Esther Hatthennei Haokip ahi. Bu, bata, bi o ba. Papa ko bi o. Lungtup deina ham bangin hung khangin, na lungtupna Pakai a ding hihen lang, na mailam kalson nunop ding kinepna toh, imachan jong nang na suboi hi. Kanu Hoinu, insunga chanu la tahbeh na. Phai a kona hung hi. Tua hung hung chet nalai hi. Hiche le kapa Mangcha. Kapa Mangcha, kanu Hoinu, aloipa. Tua hi Pi Kai le atute ho kichip a kinau lai ta hi. hi kani Chingjalin in ngame hon got lai ta he. Tuila pasang kipan he. Nalungtupna Pakai a ding hihen lang. Namailam kalson nop ding kinepna. Imachan jong nang nasuboi hihen. Bonchoi kavetchim theilou boi. Full program a ina kimanchah nadiu themcha khat program neocha hung kisem in. Hiche program hung kisem hi neocha highlight hin bol inge katin. Tute maicham sempehna kin gon amun Pu N G Haokip in, in mun aphat 1 PM anikho 8 January 2021 Monday. Program conductor Pa Jamkhomang, insung tubulpa, kipatna taona, Pa Thangkhai, insung tu, lemna thusei ding, Nu Nemsi, insung mi unu. Tute chunga thilpha bolna, bepa, Pa Jamkhogin hi intin, chule abana vangthumpehna, aban jamaina neipeh diu hintin, Pu Limjadem, Pupa, Pu Dempung hintin, chule kipa thuseina, Pu Ngamkhomang hi intin, chujoule phatnong chomkhat ihoi diu ahin, hiche phatnong ho ahung kilo jou tengteng chule, phat khumkhana le ankong taona, Upa Jamlun, ECA Church, N Gangpijang, aman aman ding hintin, chuchu iphatnong chaina hung hintin. Tuni program vai phondoh dungjuiyin, kipatna taona mang ding, Pa Thangkhai, insung tu, tucha, ama ina kou diu ahin, ama ina kou masang uvin themcha khat hin seidoh ta ding lang. Tuni hi, insung langa mi jouse lunggel banga akikou khom thei lou jeh in tuni hin tubul lang hin conduct hung kila jing ahi ti hi in hetthem diu hi intin, tuni ti bang uvin kipatna taona mang ding Pa Thangkhai tucha ama ina kou hi ti ve. Pakai Pathen, nalungsetna neichan uvin. Vannoi leiset a, tuni nikhon jong mi tamtah genthei suhkhoh a, kap le mao a, ahilouleh damna ngaicha a, hospital muna, dammona jalkhun a mi jat lum ding tam. Pakai, nalungsetna chate keiho, kapu kapau khen nung le khenkho dungjuiya, tuni nikho a tute hon, pute koma, vangthumna le maicham semna ahin nei ho hi, kapau hingjing ka Pathen, keiho leiset mihem kiloupisahna le kiletsahna hilou dingin, nangma loupi phondohna le nangma channa hi a, abol kabol katoh jouse hi, nalunglhaina nangma kipana asuh a, nachate keiho jouse a dinga jong naphattheiboh kadonnau ahung hi a, tunia pute koma hung kipui chapang ho naote ho jouse a dinga jong nangma phattheiboh achannau ahung hi a, insung mite dinga jong nangma lenggam a channeina ahung hi theina ding le, ahung khom mipi jouse a dinga jong nangma geldohna, nangma hetdohna, nangma mudohna kanei thei cheh nadiuvin, kaphat u kapat ding kon uva, Pakai Pathen, kaphat jouse u le keima ho, nangma khut a hin vopsah a, kona taova kathum ahi. Pakai hingjing ka Pathen, kabol katoh ding u kapat kon uva nahenga kathum katao uva, thum ding bang tah in thum thei uvin lang, tao ding bang tah in tao thei hijongleng, nangin kangaichat u abonchan nahesoh kei in, kabol katoh ding u le kasei ding jouse u hi, nangma loupina, nangma choina chai thei dinga ama neipui diuvin, nangma khut a hung kivopsah a, hatchungnung pen ka Pakai Jesu min a nahenga kathum u ahi. Tun abana ina chal kit ta hitiuvin, lemna thusei ding Nu Nemse, insung mi u nu, ama phat napeh taleu hen phante. Amasan Pathen koma kipa thusei ute. Akhatna anina a chun, tunia mi tampi hitabang phat mu thei lou um ding ahin, ahion, eiho Pathen lungset jeh uvin, hitabang phat ho imu thei uvin, chukit le, tunia hilai muna kin um nauva, keima lemna thusei kahi toh kilhona, ahung ho jouse hi phailong pepe a, hoinu ho loi, a u nu ho loi ahung jong hi, muntin gamtin a, bahara nan sen uva, thaotui jong nan sen uva, hiva thilpeh jong nan peh kit uva, hiche hi igel a le, keiho hin imacha kabol jou pouvin ahi. Alethuhna ding imacha kanei lou ahin. Hiche chu igel a le, nangho chunga nabonchauvin chibai kaboh uvin ahi, salam kape uve. Hiche chu ahin. Naote ho, keini hi, avaicha pen kahi kit uve. Avangset dan dan hi, a u nu u pa kingam ding pen, avaicha pen a kipang kit. Imacha kipolo thei lou. Hiche kit in, alungneo pen jong kihi kit. Hiche bang langkhat a kagel a naote ho jouse hi, mi vangse le kati kit. Avangse khat ahi tauve. Mi u nu, mi u pa dang ho khu ivet na hile, ahaosa thei. A u nu u pa va kimen thei. Asei khel jong asei thei. Atua kei loi pa hi thu jong sei thei lou. Hiti lampang a thusei jong bol thei lou beh chu. Achu va hin, khatvei khatvei le, kei hi isep jin. Ipi a, kei aji thi jong kihi lou va, hichu a nei manchah ji ham kati. Hichu hin naote hon ahet ding uva chu, kahin sei hin, athumna chun. Tunia naote hon, hitabanga naopuina anei ho hi. Thil tampi ahin poh ho hi keiho dingin jachat aumin. Chule langkhat a seina kiphalam lang aumin. Keihon imacha lethuh jouna kanei pouvin. Hijongle, hiche insung a tehsepu amaho jong hi, hiche katehpu hi. Ama damlai a kibol le tia gel jong hin tin. Alangkhat a sei dingin insunga mipa pen um hijongle, tehsepu um le chun apha jing tan na. Kipa jong aumin. Chule, kagel dan kit khat a hin jong, ima jouse igel a le, tuni hin, naote ho hi kaphatsei nom in ahi. Naote ho chanu ho hi, alhun lhun nauva hin, atahsa chipchap uvin, ahapan thei uvin. Insung hi avetkol uvin. Hahsa jouse hi, mi u nu mi u pa lhahsam u sam u pang ahi ve. Thingtah se uvin. Min mo nau se jong hi amaho hi apang ji uvin. Amaho insunga hung phat a ilung jong among jin. Keiho, a u nu a u pa ho hi. Iti sei ding ham. Tulai hi, mi u nu mi u pa ho ivet jouse hi, akoi koi insung jong kavet dan a lhasam chet na. Ole iti nagel uvem, hichu ahi. Tunia naote ho naopuina hitabang tah a. Ahitah a kihekha ngeilou. Kal ho nao kipui hi kihekha lou ahi. Keiho insunga hitabang kal a hung lhun hi. Kidang kasa behseh uvin. Amaho chunga kipa thu kahin sei ahi. Hijeh chun keiho jong tunia keima lemna thusei kahina toh kilhona, keima u nu pen uvin, mol belbul in thusei thei hijongleng, ami u nu henga kahin sei mai ahin, kin jong, ijeh a kasei banga chu, anei lal pen kahi jin, thil neocha khat beh jongle kape nom in, kakigel le, mi vet dingin, mi sat tah, mi jat tah hijongle, agou uva neocha khat insunga um ding kadei a, bia neocha khat kahin choi in ahi. Neocha khat ahi. Mi pa hin jongle neocha khat jongle, katia kahin bol ahin. Keima thusei thei lou hinong leng, ka limna thusei kahin ho jouse chu, isei khel u kingaidam un tin, isei kha chan u chu Pathen in phatthei boh tahen, ei phat chan chu tante. Limna thu in seipeh u Pi Nemsi chunga kipa thu isei uvin. Tunia hi tua hi, bepa phat hin pe diu ahi tah jeh in tunia hung kipui ho hi ahe jong i um diu, ahelou jong i um diu ahi jeh in themcha khat introduce ibol nom uvin. Amasapen in Jajang le Nining ihung dinpiu le kipa um inte. Ikhut na beng hiti ve. Le, abana Lucy ihung dinpiu le kipa um inte. Abana Boichong ihung dinpiu le kipa um inte. Abana Paneo. Kipa um e. Abana Neopu. Abana Boilin ihung dinpiu le kipa um inte. Achaina ke aneo pen Kimkim ihung dinpiu le kipa um inte. Tuna hi kin loupi man nau hi amaho jal a iman u ahi ti chu ihet soh kei diu nom um jeh a hung kidinsah ahiuvin. Kipa um in, tuna bana ina chal ta hitiuvin. Tute chunga thilpha bolna. Hiche tute chunga thilpha bolna hi bepa in phat ahin lah ding ahin, phat ahin gei lah a jongle ina ngah diu, chomthei lama ahin lah jongle ina kipapi diu hintin, tun bepa phat na pe ta hitiuve. Ni hichang tu le chapi le pu koma houlim thei, natong thei a i umkhom jiuvin i Pau Pathen kathangvah nahi. Tua bepa phatna hi insung miten thilpha neocha cha kabolpeh nom u um jeh ahi. Hiti kin le jong ho chu ipi ipi le bol ding themcha kanei jeh uva chu phat chu kanlah uvin tin tun. Thilpha bolna ding pa hi, khuti le insunga mi unu, benu le jolnu na, hol ding, no chang hu ding vin nang thilpha bol ding ho sese chu. Nu le apa, Laigilga gou lutah, chanu chapate, tunu tupate ho jouse het ding na dingin, insung miten belkang khat, chua hin, anu in ihung lahpeh u le phante, bel khat, tu hin. Ei, kani sel 20 beh ling dagi dan, nan tu dom khom u. Tun abana, ajouva conduct in vaihomtu pan asei u le, gei u jong leng, chom u jong leng, keiho thu, keiho nikho ahitan, amasapen in, Angkon Lal te, Naohinpui te, insung bepa, Nehgin ama, nung dingpi te phat te, aloinu, benu, Mong mong e, ma se a. Kin jouse kitong thei. Abana, insung tubulpa, Jangam, Abana, ngai tu tanu. Ndi tu la phante. Jong le chapang ho. Abana, Thangneo tubul, amani u dinpi kiu la phante. Koiham ala thei dinga kilom khat ni hung lahpi uvin lang. Hung la jun. Tubul nu. Nu Nemnga. Nemnga. Kipedoh tan na. Ai la hi kan chu. Tun abana, Kikim tunu. Kikim tunu hoiya um am, hung lou ham. Damkim. Damneikim. Ahung hinam ahung chu. Kikim, Lamkim, tunu. Ahile, langa, ala thei ding, man. Abana, anute, apite ho, Nu Hatnei, chule Golhang Jangminlal amanin, hung dinpi le phante, Nu Hatnei. Abana Nu Veilam, hung dinpi le phante. Nu Veilam. Hung lo. Hung lo. Abana Nu Lheilhei, wife of Singam. Abana Nu Ningvom, wife of Kusei. Nu Ningvom, am le hung dinpi le phante. Nu Ningvom, Nu Ningvom. I dinpi ding Nu Vahlhing, wife of Letminthang. Nu Vahlhing. Ahung lou le, ala thei ding khat in. Kusei. Wife of Kusei. Nu Ningvom Kusei. Vahlhing Letminthang. Abana Nu Neikhol, wife of Thangpao, amani hung dinpi kit le phante. Thangpao hung lou ham, Thangpao. Hung hung nai lou. Chutile. Abana, anite ho. Ngaining. Am le hung dinpi le phante. Ni Ngaining. Am lou le, ala thei ding khat hung ding bou le. Khunem, Tinkhunem. Tinkhu um am. Tinkhunem ala thei ding hung lahpi uvin lang, Tinkhulam abana. Abana Kimkhuling, anite ho Kimkhuling. Abana Tinkhuling, anite ho Tinkhuling. Abana Deilhing. Thenlam. Thenlam. U Jangkhosei, U Thangsei, umlou hi bang. Ite, aji jo, lapi ule. U Jangkhosei, Thangsei, Jamlun, umlou hi bang. Amu, ule. Anu Lin le achate ho. Nu Phachong ihung dinpi u le phante, Letkhulal. Nu Phachonglet, Letkholal. Camera interest di ta. Lalboi, Lalboi, Letkholal. La ma, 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 la. Thangben le aloinu. Thangben le aloinu. La phanti. Jangminlun le anu Chochong, in kit u la phanti. Lun Jangminlun le aloinu. Abana Soson le aloinu, in kit u la phanti. Soson le aloinu. Lang ve vo, lang hi camera. Lang ko ve ji ji vo, lang ko ve ji ji vo le, lang ko ve pa nu le. Lang hi, lang hi. Soson le aloinu. Abana Neilim le Maoneo, in din kit u la phanti. Neilim le Maoneo, Mama. Abana Chinihat le Lili. Chinihat le Lili, um lou ham. Um din pi la phante. Joujam le aloipa um lou ham, amani jong um la phante. Joujam le aloipa ahung lou le ala thei dinga. Tun abana Kimkim, Pahneo, Poilim, Poichong, Neopu, Lucy, Pon, anu le apa, Bochang. Tuban le a u cha vai anu apa kihetna ding ahi. Pon kive ho sese, numei ahin, nehchai kihou ho sese, hetkhenna ding ahi, kibol e tute. Ajou langa atoh khom peh pa chu pasal ngen chang ham kati bang chu ti hoi tu hung um lou, numei pasal hung kihe khen peh in. Tuban in numei hiche hin pasal hiche ti het khen thei. Tuna bana ijing chang le, Lucy pa le Lucy nu in ti ti la phante. Khongai to lim. Pen pen in loupina Pathen kahin pen ahi. Tunia Pathen in thil loupi tah eibolpeh uva, Pathen loupina dinga dei ngailut thilpeh, thilpha bolna akineina ahin, Pathen lungsetna jalin Lucy apat aneopen chan, tuni chana Pathen in ahin china, pilhing tah ahin uva, apu jong damna laiya hitabang thil loupi tah ahin bol u hi, insung mite, apu neo, api neo te ho ahin, apu len te ho, api len te ho kahiuvin, kabonchauvin kakipah mama jing uvin, khat cheh in kipa thu sei leng u phat lut ding ahi jeh in, kakipah nau kabonchau thakhel in, anu le apa le chate ho hitabang tohgon ahin tohdohna chung uva kipa thu kahin seiyin ahi. Ani chana ngailut thilpeh phattheiboh channa, nathei top souvin abana kei pang inge, atia Pathen in asei, kineppina jal a theitop kahin sona chung uva hin, apu jong Pathen in tuni chanin atohga ne thei jing le mu thei jing in akoi in, sum le pai themkhat khat tuni chanin ama kitoudel thei jing in Pathen in akoi in, atute hung kipuina hi akipah behseh in, hijeh chun adei khat khat nu ana kichohna diu tin envelope khat khat jong ahin peh be nom in, hiche jeh chun phat kahin lah ahin, aman hiche chu ahin hopdoh jou teng le kaphat nu chu hung kichai ding ahin, teng le tuni in chate ho hitabang thil aum thei, tute ho hibanga nanu le napan nei le nga jong itcha lou hela pute in a nahin pui nau hi ajeh aum in, nu le pa thu nangai jeh u ahin, nu le pa lung nato jeh u ahin, mabana jong phattheiboh nachan ding u hi nu le pan sun le jan a kinepna lentah neiya ahin pui u ahi ti hi sumil louva, maban hinkho a jong hiche tabang, hiche sanga loupi jo tongdoh dingin napi hina in ken jong nachung uva kinepna kahin phongin ahi. Chutoh kilhon chun anu le apa jong hitabanga ngailutna, kipumkhatna nei jeh lhona chutabang na hin toh lhon ahi jeh in, amani chunga jong avel vel in Pakai Jesu minin kipa thu kahin phongin, tuhin apu in aban banin atute ho chu envelope khat khat hin hopeh hen lang hile kipa um inte. Lucy, alen pen, ama hin anaote jouse ahin sem. Abana Chinboi jong. Abana Pahneo. Abana Letzaminlun Haokip. Abana Demthenmun Boilen Haokip. Abana Neithenkim. Amaho hi aphung kihe nailou ahive. Kipa ume, chan chu tante kakipah. i toupi tau hen o. Tua hi vangthumpina program in aman kit diu ahin, tua hi apu, kapu in amaho naote ho sese vangthumpina program chu ama phat chu in pe diu ahitan, tun ama aphat lu dingin nakou tauve. Lunggel louva thilgon ho lolhing thei a, nikho tah a ikiman thei Pathen lungsetna ahijeh in, Pathen min loupi amasan thangvah u hite. Tuni hin kei kalhasam lheh jeng tan. Thusei ding, lasa ding ho jong hi kalung in kasep khen thei bilbol tahih hijongle la, katute kachate ho kavet a hile, numei ho pasal ho hi, anu le apa jong lungset uvin, amaho jong Pathen alungset uvin. Pathen lungset changkim dil tabanga, amaho damtheina ho, amaho ahinkho chedan ho le, anu thu apa thu angai ho, tubana hi banga hi, nu thu pa thu angai laise uva hi, Pathen alungset to peh diu ahi ti hi isei nom u khat ahi ne. Bible chang themkhat hin sim inge. Minbu bung 6-na, chang 24 a pat in. Pakai in, nangmaho kan ti le, phatthei naboh hen, naching jing jing u hen. Pakai in, nachunga amai vah salvah jing hen, chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakai in nachungchang hin ve jing jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing jing hen. Hitobanga hi amahon Israel chate chunga keima min akilahsah jing jeh uva, akilahsah jing jing uva, hijeh a hi ken jong amaho phatthei kaboh jing ding ahiuve ati. Ti, Pathen mina minbu a Pathen in, Pathen hepha ho jouse, Pathen a kingamcha ho jouse chu Pathen in achintup jing banga hi, katute kachate ho jouse Pathen in achintupna dingin, i Bible chang sim in Pathen in phatthei boh piu hen lang. Kei hi tao them lou tah kahi nei jong le la, katute ho sese chu hung ding le kipa man te. Tao le ding. Ka Pau Pathen, vannoi leiset kalenna uva katohkhah ho thil tampi, kipana le kipalouna tampi ichup hen lang hijongle, nangin damna bin nanei peuvin, katute ho melhoi tahtah ho, saling sehseh na, anu le apa phatthei nabohna ho kamu a, tunia amaho hung kipuina chunga, kei apu hatlou pen imacha chihna hetna kanei pou hijongle nangin amaho pute ani sema, hitobanga amaho anu le apan nangma phatthei boh ahina, kalval a apupa keiho insunga hitobanga pu le pa chonna dan a ngailut umtah, sangtah maiya, kei in chen sem tagom leuva, naote ho ahin puina chungchang uva, namin loupi kahin thangvah in, amaho chunga jong phatthei boh soh kei tin kahung taovin ahi. Te keiho dinga, kamakho uva dinga, nangma kasuhmil lounau ahi jing kei tin, nangman neipanpi tou peh uvin tin. Tunia ikipapi hung lakhom amaho jouse jong nangman nalungsetna lhadim noiya kathi le kadam kah sung hi seuvin nangman phatthei neiboh uvin lang neilamkai soh kei uvin tin nalungsetna ngen, ihuhhingpa Pakai Jesu Christa min in kahung taovin ahi. Lungmon umtah, pupa kona taona, Pathen koma kona phattheibohna, taona amanpina chu hichan chu hitan tin, Tuni program hi achai langin mano thim ahitan, kipa thuseina Pu Ngamkhomang hiding ahin, ama aphat la dingin ina kou kit tahi tive. Tuni chan geiya napu, nadampi uva hitobang thilpeh kipa umtah napeh uva ahi hi. Tulai a tehse ho athi nunga, kosa loupi tahtah, aneh phat lou kibol hilou a tua ama dam pet a hitobang thil loupi nabol u hi kipa umin. Insung langa, insung hahsat dan chu i unu, i upanu, U Nemchin asei thim selin, asei jou tan chule, insunga kona dinga hecha soh kei u, U Hatin, neilou sasa le umlou sasa a, ahung kon lang ho jouse, ahoi, ahoi poi tina ahipon. Kipah tah a, ngailutna lenpen a, athei khamkham ahin bol u chu, kipah tah in nasanpi diu avel in kahin tem kit in. Kipah e ti chu, eipao a, kakipah behseh ti expression dang umlou ding, kakipah behseh ti chu, apah behseh. Ahung kon lang hihen lang, hilanga pute lang hihen lang hijongle, koitabang phat chomkhat kaman nom e ti aum ahile, phat chomcha cha in hoi hitiuvin, amasa aban banin ahoulim nom ho dingin phat na hoi hitiuve. Bolhinglel themcha um jeh in, anukhah langin pang leng akikah gamla jep ding ahi jeh in hung man ding kati. Pathen in phat pha dam neipe uvin. Domthei a koi jal un Pa Pathen avelin thangvahna kahin pen. Chule Pu Gondeng in phat in phat ong ahin hon jeh in ama chunga kipa thu kahin pongin. Janlhah a thilpha bolna a, pute lam ho, jan ham khat ahung jaolou ho chu, tuhin kabolpeh nom uvin. Amin ina kigin theina ding uvin khatvei hin simlhang katin, phat nu asot louna dingin Pa Limpulet, Nu Jounei, Nu Thencha, Nu Lamding, Nu Khingsahei, Pa Thangkhanlal. Cheng chu hin tun Pa Limpulet in eihung dinpiu le kipa um inte. Ama na dingin Nu Thencha. Abana Nu Lamkholeng. Abana Nu Khingsahei. Umlou ahile, ala thei khat in nin lahpeh uvin kipa uvinte, Nu Khingsahei a ding. Abana Pa Thangkhanlal. Nu Lamlhing. Pa Thangkhanlal. Ti ta na. Abana Nu Chingjalhing. Nu Nubem. Nu Nubem amai le. Am hi ai jong le, ala thum. Abana Nu Vaja. Ama am hi ai jong la lapi thei khan hung lapi leu chun pante. Pathen in phatthei boh cheu hen o. Nu Vaja. Lapi thei khan hung lapi vo. Hichan chu thilpha bolna hihen lang. Janhi a keiho lang kakiphonna uva chun, hiva lekha hung kijih hi kaphon ahin, hung kijih lou chu kana phon lou, anam kha in. Nu Lamkim ama hi nungah jong kajah u, nupi a jong kajah u poimo le, pasal a jong kajah u ahin. Ama penpen phondoh louva kana koi u, jong kaphon na mama in. Ama in tun, mipi hetthei dingin, kipa minte. Hoi chu lang a ding. Nung lang. Nung tha ding no. Tuni nikho a, pute hon, tute ho na ngailut jal uva thilpha nabol nau hi kipa um kasa mama uvin. Keiho na lethuhna ding nei hiu jongleng, i Pau Pathen, i kim thilbol thei Pathen in nachung uva phattheina, damtheina, i kim naboh jing tauhen ti chu, natuteu kataonau hijing hen ti chu kahin seidoh nom ahin, i phat u jong kino intin, tamtah kasei a kasei khel sangin, hicheng hin ngatang e, kakipah e. Tunia hi, janhi a chu kading phorot kha in, kiging man lou beh in kading in. Ahinla, tunia hi, tua hi kahin seigot hile, Pa koma hung ding katin. Tuni phone lhah dia kati, seilou theilou dinga kahin koi khat chu, Gangpi anga hi, palet, keima ham sei jeng katin a, palet, nuho, janam khat in pu napu jong hin tin ken, palet hi, houbung upa nahi bana hin. Ama taona ga hi, tunia hi, hijat hi mu thei am ahi ti hi, chang khat beh a seidoh lou ding hi, kanom poi. Pathen sathaonu ahi tah kilhonin. Tunin, a insung hi ivetna hile, tun Upa Chong adam nalai in, U Seile jong pastor hi kit in, Upa Chong jong pastor hi kit in. Pathen hi alhakang hih uvin. Abana, Jajang ahin. U Seile bana Jajang ahung hi ban hin. Taona hi, nu le pa te ho, taona ga hi ti hi. Chang khat jong la kaphondoh nom jeh a kahung dinkhoh tan ahi, tuni a. Phat vang lhom mai thei e. Anina a, kanu Boisi hi. Kapa chu le adam nalai in. Kanu Boisi jong hi. Bible lungchin sei kihou lou a, ama jong hi. A Bible chang ho hi um jing ahi ti hi kamu in, hijeh chun amaho loi hi kavetna hile, Pathen in ahet masat u ban hin, tute chate, hichan geiya hi insunga hi Pathen lhagao hin, akham athei amol uva hi ana bel ji uva tunia hi mu thei dinga hijat hi kikhopdoh u ti hi kaseidoh nom in na. Hiche bana chun, tunia Jajang le Nining gila ga chate ho hi kavetna hile, alhing thei uvin, ahoi thei uvin, apha thei uvin. Tulai mi khat, cha pasal khat nei jong boipi khop set hi ja ni. Jot che kan lou be a um hi, na, kiti mai le. Pathen in aumpi ji u hilou dam, ti hi na. Hiche ka koi nom ja kahung din kho kho ahi. Hichun, ka nu Boisi jong hi, atamjo a hi taona mang dingin ka koi. Mantam kasa in. Ama taona ga le, ka pa toh, ana kithona hon bana. Adeh in, ka pa let le, ka pa holoi hi, vo nang akiti uvin. Amaho loi cha hin, lekha thiam jong hilou, ima jong hilou. Ahivanga akham kham a hi, amin jih thei mei ha, mei mei a jin, amin hi jih thei doh. Ham ham a hinkho na man uva, ahivanga Pathen in ana kolsah nau hi. Tunin i society a natong e kati nom chu. Hichun, Nini le Jajang a kon in jong, adeh in ka pa in jong, na min in na mun na tute hi na, na lung jong kim in tin jong kipah in atin. Hichun, tuni hin phat lhom deh jongle, chomcha kasei doh nom chu. Pathen sathao nu insung hi, ti hi kasei doh nom ja kahung din kho kho hi na, keima ma kasei thei poi. Hiche bana chun, abana jong hi, i Pathen u hi, i lhakang louva, adeh a i pa te hon, mitcha silkhao tu ati ngel khat ahi. Akham kham a hi ama level beh a, ana tu ho hi tuni hin i society a mu thei na mai le. Pathen loupina kapen. Hiche Pathen chu eiho Pathen jong ahi jingin. Chuteng le, hilanga dinga hi, Pathen akham kham a houbung upa ni hi aban ban a hung che a. Hi kavet nai le, Pathen jeh ahibou ve, ti hi loupina Pathen kapen. Palet le Nuchin geldoh in aumin. Chuteng le, alangkhat a, Nu Boisi jong geldoh in aum kit in, amaho um talou ho. Taona ga jong hi, ichan ham khat ni um hi, ti hi, chomchan kasei doh nom in hichun. Khonunga tute chate ho dingin, tuni hin ken, Jajang in upa dan a in koi mei mei le, kahung ding mei mei hin, ahinla. Kei hin ima boldoh thei jong kanei poi. Ahivangin, Pathen lungsetna vanga, Pathen ngailutna, nasatah a tuni chan geiya jong, aloi gol ho toh jong, nasatah a kikhel a, houna tong ding, aumdan hi, hilanga hin ana lut kha hihen lang le houbung upa hung hi di dan chu ahi a. Hijongle, Pathen in pui in tin na, phat le nikho hi, hung chen tin, nute ho, pate ho taona ga hi, aban ban a hung nalai ding hi. Iam tin, achate hon, hiche sang hin, na kijui nalai hen lang hile. Tunia hi, aman tam di dan hi na, aga hi, a blessing hi, sim khop set, imu bana hi, ana um nalai di dan chu hin na, tuni hin, Palet le Nuchin, Nu Boisi, chule, keipa jeng jong hi, kapa toh, kapa le nen kiha khop jeh ahi. Chule, tu chung ha Jajang in, upa dinga in koi uva hin. Kanel thei hi, upa chu ipi ba, khohsam jam kum a jong themkhat pi upa jo tho a. Chuteng le, tia hi kalah le. Tu chunga hi, kei chan gei jong hin kakipah pha in tu chunga thilpha bol u hi na. Pathen loupina kapen, pate ho, nute ho, taona ban hin eihon. Kitui kai lah ding hi, chomcha kasei nom hi. Kitui kai lah na pa hi na. Hiche hi umlou a le insung, khosunga dinga jong hung vat ding ahitai, ti hi kagel a le pamai kasa in hijeh chun. Pathen mu masa ho, pate ho, geldohna. Condolence lom vang chu kati pon na. Ahivangin na. Condolence vang chu kati lom pon hijongle. Geldohna chomcha khat kinei jongle pi kho mo nu, adeh a Nu Boisi a Palet le Nuchin hi ja, hibanga gangpi a nga dinga, minu mipa, ipa u damna laiya na, kum 86 chan gei a idampi ho hi kipa um kasan na. Hiche chu conduct in pha sa a le, nu le pa te ho chomcha na, geldohna hijongle, ti chu kei a kon hi ho, kakipah kasei nom chan tante. Tua, papa ven an sei chu iju phat chai lang le, ina bol hi tiuvin. Phat mang na um am nalai jongle phat na hoi nalai hi tiuve. Pathen eipui nau imu soh kei uvin, Pathen thangvah lou thei pouvin. Adeh in jan lhah phat in go ajun. Tuni nikho hi go in isumo ta diu ve o ti chu, mi tamtah ilungthim upkai nau khat ahin. Hijongle Pathen in itaona ho sangin, jan hi go ju hile, utvai khu aji umlou ahitan tu kah lah ahi na. Thil ho jouse ivet na hile Pathen in ijakai hi eiho dinga aphalam a eipui nau hi kichen tah in akimu hi nau. Tu chunga hin kichen tah in imu thei uvin. Hiche hin Pathen thangvahna avel vel in peu hitin. Janlhen jong kasei tan, nao kipui lah a chu, akipui gei loi tah chu kahiuvin. Hijongle, akipui gei hi alolhinna tamtah imu thei uvin. Hichu hi Pathen in ding uva phajo agon ahi ti muchen thei in aumin. Tuhin adeh deh a hilai muna tehsepu kapu ama ana dampa hi ilolhinnau lenpen khat ahin. Tunin ama bang hi ana um talou hile, nao kapui gei u hi kimolpho thei ahilou ahile, kilolhing lou thei, kilosam thei ahi. Tunin ama jong ahat lou nung hijongle, naopuina ding jong adeitah a kiseiyin, keihon jong adeitah kabol thei uvin. Hiche jouse hi Pathen thilpeh ahin. Chule tute ho jong, janlhen kaseiyin, neocha cha kipui hiu hen lang hile, von adei u chu simple tahtah hi maithei hin. Tu chunga hi von ngailou dem kati le, von loupi tahtah nahol kit uvin. Hiche hi kangaito ahile, Pathen a kon ahin. Ahung vaikon lang keiho tute langa konin jong, alen a pat aneochan geiyin, thilpha bolna nei neipeh kit un, chan nei holsoh kei kit un ahile, keiho jouse thalenga chu, kei jong tubul khat hina a chu, keiho jouse thalenga kipa thu kahin phondoh e. Pathen in tuni hiche kin ibol u hi athah beh in, alang alanga vang eiboh nau hihen lang, chule hiche kin ibol uva kona hin, achesan nikho hinkho a mihing seithei kipoi. Adeh deh a kasei banga nao kahin pui gei seh seh u jong hi pute in ichan hama themmo ichan maithei u, oimo ichan maithei u ahin. Hijongle, nupa pipu hina, kihetkhelna, ahilou ahile, kihetthem louna, lhinglel kisahtona aum kha jongle, hiche kin ibol uva kona jong hi, Pakai mina lang langa ikingaidam uva, phat thah, janlhah isei bang uva, ideisah u thupi pen, keiho hi nangho a kon kahiuve ti kiphonna, pute na kiphonna, nangho a kona vang le ham kilahna pa kabolnau hiche kin a kona hi, nangho a kona phattheina tampi jong kachan uva chuteng le, hiche kin ibol uva nanghon jong loupi tah neibolnau, neingailutnau a kona jong hi, nangho jong Pathen phattheibohna thah beh ichan diu hi deisahna toh kahin phongdoh in, hichan chu chomcha kipa thu kahin seidoh hinte, kakipah e. Tubul ho ahin, be ho ahin, kipa thu chu tamtah ahin sei tauvin, tuni hi kagel a le kipa jong um kasei. Lunghel lungkidan jong um kasei. Geldoh tamtah kanei in kalungthim ahi. Ahinla, aboncha achesa soh kei ahitai. Puten neingailutnau hi, tumasanga neingailutna keu ahipon. Tuna jong nangailutnau loupi tah neiphondoh peh u kagel a, kakipah behseh jenge. Thil chesa ho jouse chu kasuhmil diu ahitai tua kona hi. Kanaote ho, kachate ho hi, tua konin iti jongle, aputen vangthumpehna nasatah nanei tauve. Vangthah hung chang uvin tin. Abonchauva Pathen in service langa apui diu ham, service lang nei dinga Pathen in pha asah u jongle, pha asah lam sese chun hin kijihdoh untin. Ahilou a le ipi line, ipi line a che dinga Pathen in pha asah uvam. Hiche ho jouse chu boina um le helin, amau hi hung lamjang tante ti katahsan in. Pute chunga hin kei jong kakipah behseh jengin ahi. Thubul neocha khat themcha gasei inge. Kei hi mi vangphatah kahiuve. Mi vangsetah kahiuve. Ahin mi vangsetah kahiuve chu kati nompon. Ipi jeh ham itile, kavangsetna lampang uva hin, kei mihem deidei a vangse jong kahipouve. Injo a papau in ahin sei banga, insunga hi apu ahin, Aban ban in Pathen na ahin tong un. Akham kham in Pathen mitmu dingin imacha kihi hih jongle, Pathen ahin hetnau le Pathen na kahin tohnau a kon hin, lhepna nasatah in ka insung uva hin na atong. Ahivangin hichu mihem, keima ho, eima deiya gahithei khatcha umlou. Ihet phah lou uva thil hung lhung kiti ho hi, keiho adam nalai ho jouse dinga lhepna lentah in kagelin, lhagao lama kakitoi tahna ding joh u hinte, ti hin kagelin kakipah jon ahi. Tengle chuna chunga chun themcha khat thubul lam themcha kaga pat nom kitna chu, pute ho hin nei ngailu uvin, mi vangphatah kahiuve ti hi kaga seidoh nom kitna chu, Nengneilhing pa toh Jajang hi khat hi atah pen ahin, khat hi alhum pen ahi lhon. Akikah a hin numei gup aum uve. Khat atah pen numei ho chu gakoidoh kit ning katin, mi phung achang soh kei tauvin, chanu chapa jong tamtah ahing tauvin ahile, kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Tengle chuna chunga chun pasal alen pen ahi, aneo pen pasal ahi lhon. Amani jong hi pute hin nei ngailu thei uve. Kei ji nei jeng jong hin, kei aga pan ing kati. Kei ji nei jeng jong hin, ka inkote hin, mi pengthah ahilou ahile, Pathen hetlou lai chu Pathen hetlou lai ahin. Pathen kahetna, Pathen kanei phat in man le mol kaneh lou ding ahi, ana ti in kapa hin. Amanin Jajang alhum pen hin ji ahin nei kit in ahile, cha jong hin kapa dem pute hin, man le mol katuh lou diu ahi, man le mol kaneh lou ding ahi, ana ti kit in. Hitichun, eilungsetnau le eikhotonau hi thupi kasa val jengin. Chuchun kanu le kapa hin, katepi le katepu hin, min man bei eiti henlang hijongle, ikipa jal a chu thil khat beh bolpeh hih ding ham tin, kapa dem pute jong hi loi khat ana peuvin, chuchu kipa jal ahi, man ahipoi, kipa jal in ana peuvin. Keiho jong chu Helen chu loi khat ana pe kit uvin, kakipa jal in, nakichin ding ahi atiuvin. Hichan gei chun thubul a kon hin eina ngailu uvin. Tuni chan hin eingailu uvin. Tengle injo a iti bang u chun Nu Boisi jong hi phat tina atute a dinga mi nunnem tah, mi jaidam tah ahi ama jong. Phat tina atute achate dinga tanglou a tao jing jeng mi ana hi, Nu Boisi jong. Mi nunnem tah, odam heu jeng. Khatvei cha jong achate atute hi osang tah le, ahilou ahile, kamse kiti hi lhakha le hi mi ahi ti jong kana hen. Ama chu chunga jong kakipah in, ajeh chu ipi ham itile aman ana taona le ana nunnemna ho jouse hi tuna hin atute ho jouse hi chang ahiuve ti kahet jeh in, ama jong eidalha ta jongleu, ama chunga jong kakipah in. Atengle jan hin jong, jan lha in jong, kanao Neneng in jong, agentheina tamtah, adammona tamtah ahin sei. Chua hin, Neneng jong hi, ka u Chalhan in, mi vangpha vang kiti ponte. Ole kakiti diu ham, kakiti diu ham, kakiti lou diu ham, ken jong kahe thei hih. Nanghon navangpha uve neitiu le, vangpha u kahi jeng u hihen lang, mi vangsete nahiuve neitiu le, mi vangsete kihi mai jeng e. Hiche hinte jong kati thei poi. Neneng jong hi, Lucy pa hi, in a ana um khalou ahi jeh in, meithai tabang banga hinkho ana man. Chapang ho hi adammo jongle, ahilou ahile ama adammo jongle, insunga cha apute le aute ho, apale te ho hin ijakai jouse a ana kithopi jing jeng u ahi. Kakipah lheh jengin, pute vanga khoukhah kahiuve ti hi tuna hi kaseidoh nom u ahi. Hichun tuni hin, naote jong, janlhah in jong, apan jong themkhat ahin sei in. Naote jong hi aneo laiya chu, hinpui ding ahin, ahivangin Pathen in eikhol khomsah u hinte kati mai jengin ahi. Aneo lai uva chu kapui u hile. Tuni tabanga hi, ijat in kalung un gel jongle veng, ahung kondoh lou maithei. Ahivangin, Pathen in pha ahin san, Pathen vaihom khat ahung lhungin, hiti chun tuni hin, kikim del a apa jong, anu jong, ateng le chapang ho jong, Pathen in eipeh ho jouse hi kikim del a pute ang kahin lhuh thei uva. Api u na um tahih jongle, apu uvin, tuna tute ho jouse a dinga taona ahin manpi a maicham ahin sem hi, kanaote ho jouse le kachate ho jouse a dingin jong Pathen phattheiboh iti jongle chang untin, leilam malsomna le van malsomna agomin chang untin, chang jing jing tauhen ti jong tua seidoh nom kit in. Chule pute jong, tua konin tute vang nei thum teh bang u, nang u jong vangpha uvin lang, chanu chapa nei ho jouse jong, aloi agol khat nu hin kiphah cheh u hen lang. Ka Padempu jong adang koimacha um tapon, nang jong damsot in lang, Pathen in phatthei naboh u hen ti hi tuna kasei nom ahi. Atile themkhat kaga seibe nom chu kalunga mang luhel khat hi. Kanaote ni ahung kichen jou lhan hin, Lucy ahin, Pahneo ahin, Boichong ahin, hicheng thum hin ahung peng uvin. Lucy bana hin pasal khat ana um in. Amel jong ahoi ahoi ahi. Ama chu tulai in kisei hen lang, doctor a kipui hen lang hile, tetanus alut ati diu ahi, kaginchat dan in. Ahivang hospital ahin pui jouvin in a konin, kei jong kaga chen, adam jou tapon. In gei in kahin lhut uvin, tichun ama chu akikhoidoh tan. Hijongle, chusanga hoijo le phajon, Pathen in phatthei eiboh kit uvin. Chuchun, Lucy te ucha ho thum, Kimkim, Jaolon, amaho thum hi ahung peng uvin. A u toh keini hin ahile, alen pen numei ahi. Abana hin pasal li ahung kigol uvin. Abana hin kit na chun numei khat ahung hin, chini a ahung hin. Ahile, amaho ucha ho chu kavet le numei thum ahi. Insunga hin nikhat hi kei jong kahung touvin ahile, ankong ahin sem un, an ahin neuvin. Chuchu apan athusei chu kalunga hi tuchan a, ama hin ageldoh lou maithei. Atengle Nene in jong ageldoh lou maithei. Chuchun kei jong ahoulim chu kangai jin, kadang hin ankong chu ahin jun. Boi, nangho thu na, mi dinga nangho thu hi kabang kabang jin, ati. Lungna thim tah hun ahin sei, ahilou le kabang sei. Kei jong chuchu kabang den den. Thim in Pathen henga katao. Pathen henga kataovin ahi. Kalung kagel a ahile, amani ucha pasal ni seh seh hung hi lhon a. Pasal ni seh seh hi lhon a chu, numei hicheng bou hi kinei ding hitante tia. Hitia hi lung agel a, akam a asodoh hi, alunggel vang hi ichan ham khat lungleng ahi ti chu kagel in. Kei jong lunglut tah in Pathen henga kataovin. Abana hin lungset tah in kanao hi, mihemte kiti vannoi leiset a kaum lai sung u hin, chanu keuvin kalhing jou pouvin, chapa jong kangai uvin. Nu le pa goulo dingin chapa angai uvin. Hijeh chun nangman abana hin chapa khat neipe teitei uvin ti hi Pathen henga ngehna lentah kana nei. Kana nei jou chun cha hin Neneng hin nao ahin vop in. Nao ahin vop phat in New Lamlen a hin nao ahin nei lhon in kei jong Lalchate nupa hitoh kache uvin, nao ve in kache uvin. Ahile, nao ve a kache uva chun pasal ana hitai. Ahi phat chun kakipah behseh in mi hetlou a Pathen henga hin kipa thu nasatah kasei kit in. Aban jom in Boilen ahung peng pai kit in. Boilen ban in Boikim ahung peng kit in. Kagel a le mi sang sang in jong hoi uvin. Korea te chu ipi ham Korea. Amaho ucha ho hi Korea te ahi ve kati ni. Moreh a umna uva chun alim u atao un ahile kaga ve in. Kei chun Korea a film fel ho lim akitao khat ham kati. Koi koi ham che ho hi koi lim lim ham kati le keiho lim. Kidang kasa behseh na kei amaho kaga ve jin. Chi lim chu kave jin e. Ole, nakisei pha uva le nei ti diu ham. Hivang hi behseh ponte. Akisei pha kahi pon. Ivet na jong le asan dan u jong hi tuna hung ho jouse sanga hi pasal ho hi sang cheh diu. Numei ho jouse ho numei hung kikhom ho jouse sanga hi sang cheh diu, ngou cheh diu ahi ti jong katahsan in. Kei mitmu a kasei hi. Nangho mitmu a chu iti lama namu uvem. Korea film fel ho khu imu le ahi jeng uve. Chi hi Pathen in eipeh u ahi jeh in. Kakipah behseh in. Kanaote mel kavet jongle kakipah in, tuna puten Pathen a kona phatthei neiboh peh nau hi hung guilhung kit in tin, nikhat le kipa jal a maicham loupi tah in sem kit uva, apun jong tuna vang nathum peh na hi ahung guilhun a, ateng le ahung lolhin nau Pathen henga kipa thu nahin sei kit na, Pathen ma maicham ma nahin sem kit ding ahi. Nangma jong damsot in lang. Ateng le nason napa chapang ho natute jouse jong damsot hen. Keiho jouse jong kabonchauvin damsot un kati, hichan chu hitante, kakipah e. Kahinkho a numei jinei hinkho a hahsatna gentheina dammo veisetna katoh chungchanga kapan iboipina ho, igimpina ho kalunga mang theilou themkhat beh hi adampehna seidoh ding kanomin. I Lucifer toh kakichen til lhon hin inchen hahsa tah akihin. Hahsatna chu ipi jeh ham ti ahile, ama a kona ji le cha sinsah dingin sum le pai tulai service iti diu ham ti ho. Sum chu kimuna kana nei lhon lou jeh chun phat chomkhat chu hahsa tah in, genthei tah in hinkho kamang uvin. Lucy neo lai hi ahi. Hiche lai chun apu pension lo bouseh a chu kakimanchah u ahi. Ahile, insung vang ti ding ham ahilou ahile, ipi ti ding ham, hinkho hi chu genthei tah in abul lang hin ana kimang in. Hijeh a kapa dampehna kaseidoh nom chu ahile, kakipana mang theilou. Kanamo jing kei kei hi nao kabop jongle, nao kanei jongle. Amasapen hin si neo neo lai hin, Lucy pi in, ginchat phah lou hel chun in dalha tauvin ahile. Lengvai tah in akium in. Hiche a chun, apu lo chu la atam lou jeh chun, imacha kining hing thei pon. Ahile, kapa hin ivet na le lungdong behseh in, kanu le kapa hin. Hiche lai chun, hahsat khonte phat le hin, numei jousen ihet diu ahi. Inu ipa tilou hi, ipi ham ngailutna hi alhasam jin. Chulai chun, hahsa tah le genthei tah a kaum lai chun, kanu le kapa in ivet lhon ahile, alungdong behseh lhon in kapa hi Pathen phattheibohna jal a, lekha he masa ana hi jeh chun, Matalam Len a hi oja pan lai ahi. Chuchun, kadinmun u chu avet nai le lungdon behseh phat chun kapa Lamlen a oja toh ban chu itohsah in. Lo chu kakihop lhon ham ipi ti tam jong kahe tapon. Hiti chun kapa khel chun na katong in. Aman alha alha themkhat khat ihop chu hiti chun kakimangcha uvin. Hiche jong hi kasumil pon. Ajeh chu hahsat khon teng laitah a ikithopi ipanpi thei kapa kanei chu Pathen kathangvah in. Chule aban kit in kahung che kit in ahile, Boichong kanei chung hin, kanei jou hapta khat, hapta ni ho ding hin bleeding kache in. Chulai chu hospital jong nao nei phat le akijon thei pon. Atamjo deisah chun in a kanei na hile. Hiti chun thisan in kalong in, kanu hin eihung jan jin. Abang le asatui lahpeh in, abang le atui chih ho toh, bongnoi ho toh. Hiti chun ama het kham kham chun eijan in. Kei chu la tho jong kitho thei lou. Lupna chun abang le kakeng toh lang hi atheh sangin. Ilo vang chun ahi thei tapon. Ale, hapta khat vel bleeding kahi jou hin, nikhat hi kapa hi Lamka ache in. Ama chu Lamka ache vang a chu, lungthim a chu agel jing hi ding hin. Tui la bus che lai hin. Tile bus a hung tou in, ahung kum kum chun ka room a ahung in. Na phatdom nam boi atin. Hepa khovah di ka ngap tapoi kati. Chun kapa in, in jong lut jou in alunglhai jel in. Doctor Thangminlen ho toh phatah a kihe ahi jeh u chun, Doctor Thangminlen aga kou in, Thimaksel ho, ipi ipi ho toh ana bol uvin. Chuche chu eipolha pai pai uvin hospital a. Lucy pa toh kanao Nene ho toh kache uvin, kalhun uvin, ka u Mang le ka u Lhing jong kasumil pon. Amani nasatah in boipi hon in, ken amaho ima kalethuh jou pon. Ka u Lhing in kathi alhang lhang a potdoh jouse chu jan khovah in eisotpeh jin. Chuchung chun kahinkho hi achena ding hi bang bang hi avat nei tamtah um in kei hi. Tichun, glucose ajat jat eikhaipeh uvin. Jan khat, ajan nina ham chun, jan a kathisan phem, inao neina langa hi kikhol kikhol a pan le tui a, bel a tui kisung lha ho kisung lha jin. Chuchun kho kahe tapon kapen phat chun, nurse ho in eidal lut uvin. Kho kahe tapon kaga khahdoh ahile, glucose ho in akhaipeh uvin. Chong chu kahinkho che deh chat kit in. Chuche chun doctor hon, thisan peh ding ati uvin. Thisan peh ding chu thisan theng ahahsat jeh chun, alang ala ka insung mite ho anom pouvin. Tichun, kapate in hospital koma in mun a chun ka um uvin. Lucy pa toh kahiuvin, boi chong chu sen deh nalai hi. Tichun ka u Mang hin thinglhang lang gari ho, acha hin tu ho, thinglhang acha mong mong thengset ho hi alam lam in khailut pi jin. Tichun Lucy pa in sun lum chun jingkah lang le khat athat in, atui la pin, atui theng toh bongnoi ihel pin, ka u Tinlhing in atui, bongnoi theng supply kit in. Tichun kahinkho hi kachat kachat ahi nahe tam in kei hi. Hiche chun abon uvin ngailutna dimset cheh in, Lucy pan jong ngailutna lhingset in tichun ijan in, tichun kahung damdoh kit in. Aban kit na chun, hiti chun hahsatna gentheina tamtah ahung kipal galkai a, chule kalunga kakipana, kapate hile, ka ute hile, kachunga agimnau acholnau ho, tuni nikho a Pathen phattheibohna lam chom chom a, Pathen in phatthei eiboh a, kapa deitah te ho le akipana tah, angaichat tah ho tongdoh thei dinga phattheina kachan jal in Pathen kathangvah in. Tunin, tahsa mihem hina in tuhin hinkho chedol in himona kinei jongle kalung adam tai kati nom e. Jongle kapan eina gelkhohna ho hi kalunga amang pon. Ama neh di chang, ama neh di tang sih lha a eina boipina ho, kahinkho eina huhdohpi ho hi kahaimil pon. Hiti chun tuni chan in kahung galkai kai uvin. Naote ho jong imu ihet bang uvin, keimani chihna thepna a kapui hon hile, hitia hi nu le pa le, ni le gangte ho, anung kanung kama a, insung mi ho lunglhaina hinkho aman theilou diu ahin. Pathen in chamel deium tahtah eipeh a, chin jong eichinpeh a, ven jong eivenpeh ahi jeh in, Pathen thangvahna kapeh in, tuni nikho a hitabang kin kibolna a, kouna o te ho, gelkhoh a hung kalson ho jouse nabonchauva chunga kipa thu kasei kit in, keima hinkho chedol themcha phem, hinkho a chu koima adammo lou akium pon, hijongle adih setset ho themkhat chu kahin sei ahin na. Chule tuchung naopui di thu kakihou uva hin, naopui di dan chu, naote ho jong apilhing tan, kei jong kalung ahin, kibol di hita ahile, pilhing domin, ilung na chimset domin, kibol le ti chu, kagel lona chu, Pathen in hichan chan, naote hijapi hi damsel a ipuipi a, ichinpi a, tahsa kipu kikimsel a, ichinpi a, aban le, nu le pa dinmun a keini jong, thina thei dinmun, dammo veise cheh jong hilou. Alusi pa toh mun jong naheuvin, tichun thina thei dinmun le, kichat tichat um dinmun tamtah kathoh khom non jong umin, chu chu kisei seng pon tin, achanga atona jong umin. Hitia pi hi, ka nupa hinkho hon hi kigel a hile, akhum akhum hel jeng hin. Hijongle chu jouse chu, keini jong ipi ham lhasam halou tah lhon jongleng, ipi ham, mihem le Pathen mitmu a hi, ju le sa ahilouleh kingolsahna hinkho hi kaman lhon lou jeh a Pathen in ipui tou, ipui galkai kai lhon te ti hi kakigel jin. Alangkhat na chun Pathen thu seiya ahilou ahile mi gatilkhou a hinkho mang lhon hijongle, hiti ho kagel jin ahile, aban kit le chun ka nupa hinkho ho jong hi aden, ipi ham, agim agim nei kit hin keini hi. Lasei pa thu ho jong agim agim nei thei. Keini kikah kibol jong agim agim nei thei. Ale chu jouse chung vuma chu Pathen in, Pathen douma tahtah, keimani lunggel, keimani mihem a hi aumlou jeh a hi Pathen in leiset chung thil hahsa kitoh ho hi jona eipeh toupeh lhon hinte ti hi kakigel jin. Chudungjui chun tunin jong, mihem lama kivahchoina hilouvin, tunia naopuina kin, naote ho chunga lungna chimsetna apohna dei pen, kara naopui ding kiti hi, keini kalung hon a kagel phah lhon lou ahin. Ahivang akibol ahile, lungna chimset in kibol le ti khat chu kana gel in. Ahinla, kei hi kalung adong in, ipi pen kibol ding ham ti ho hi kagel lai hin. Lasei pa hin, aman jong, aputen, igimpi nau le, ingailutna ho le, dammo veiset hilang, hahsatna jat chom chom a, ina boipi ho hi, akam a kipa thu seilou vang ahi, anatoh a hi aphon ahi ti kamudoh in. Kei Lasei pa chunga jong kipa thu kasei in, tuchung hin ama hin, ipi hijongle, adang ho sinmona hipon, napa, apu chu alunglhaina ding tah khat, akipana ding tah khat kabol nom e, ibol diu ahi atin, nadoh ding ahi atin. Kei jong kapa hi khatvei kakou in kadong tan ahile ama hin, o pha nasah sah bol kom tang atin, ahipoi a. Lasei pan nang chu adeichat tan, angaichat tan khat aum ahile, ama kipa ding chu kadei ahi, ama lunglhaina chu kabol nom ahi e. Ipi hijongle kiphalam lou beh in seihen e ati e. Keihon phante titi kahin bol sang u chun, ana dong in e ati e katile ama kiphalam tah in, kadei khat aumin kasei ngam poi, kakiphalam e atin. Hepa sei in e, ipi hijongle sei phot phot in e katin. Ken kadoh nei poi, Lasei pan dong in ati e kati phat chun ama jong, nanao in car khat ichohpeh in, aset phat in, ijoh mangpeh in, car khat kadei e, 800 second hand ho khat neichohpeh uvin ati. Tua tabang kisei le Pathen in cha melhoi, melhoi tahtah, mel deium tahtah, tibukim selsel ipeh a second hand a pui jong chu kanom lhon pon. Chujeh chun, car lah a neo pen hijongle, hiche Renault company a koi ni kalahpeh lhon ahi ti chu kahin phondoh hintin. Hitabanga thilpha boldoh thei, thongdoh thei ahi koi uva kapa jong, kachunga agimna cholna ho le kachunga angailutna ho, Lasei pan jong ahetsoh kei jeh a, tunia hi kipana kimolso hijeh in, Pathen thangvahna kapen, seikhel seival me kingaidam utin, hichan chu tante kakipah e. Insung langa kona ngaichat, Tubul Hingdei le Somminthang chu hilanga nakingaicha lhon e. Hichan chun phat nong in akha ta hitiuvin, hung dap thim le kilou thim tan. Tun phat chaina lang ina nai tauvin tun, inneinu a kona maicham semnomna anei jeh in ama phat chomcha ina pe hitiuvin, ama hung kichai chai le, hilai a phat khum khana, ankong taona toh phat khum kha taona mang ding, houbung upa ina kou hitiuvin, hiche teng le chun, phat khum khana taona ahi toh kilhon in condolence achesa ipite, ipute, inute ho, achesa ho geldohna, houbung upa pan phat jong chu hin lah tha jing intin, phat khum khana jong chu hin lah tha intin. Chuchu intin, tun inneinu a konin, maicham asem nom phat chu ina pe hitiuve. Phat jong akino tan, tampi hin seipong katin, ithu jah ho, nagel jing u hite in. Hiche tobang tohgon akigon jing laiya pat hin, lunggel sao tah tamtah aumin. Lungthim a, luidung tobanga palgal kai ding jong tamtah aumin. Hijeng jongle tuni in Pathen in taona ho asangin, boina imacha umlouva alang alanga program te ho phatchai lang chan gei lhung thei a eikoi jeh uvin, Pathen hitobanga eilungset uva, eingailu u le, phat loupi tah ahiloule, gou loupi tah, chan loupi tah eipeu Pathen, avel vel in thangvahna kahin pe in, hiche toh kilhon chun, maicham kahin sem nomin, Pathen taona lolhinsah ahina jal toh, chuteng le, kachan dinga kilom lou, kanei khah lou u, tute hon apu ngailutna ahiloule apu a kona vang bohchan nomna ngaichatna nei puma hitobanga thil loupi tah eipeh u, gari te ho jong Pathen koma lhandohna, Pathen loupina ahiloule Pathen lungdei banga manchah ahi theina dinga Pathen koma lhandohna, hiche houbung sunga upa pu in ihin neithapeh ding jong ngaichatna neiya, hiche hi, program ho jo thei a um jal a kipana maicham le, chabi, gari chabi te ho Pathen khutna lhandohna ihin neipehna ding uvin maicham kahin semin ahi. Gari chabi aumin, mihem hatna ahin, ahiloule mihem lunggelna ahin thilpha, ahiloule hitobang hin kimangchan tin ideidei, ahiloule apha phan ti jong aum thei poi, ijakai Pathen mapuina ngaichatna jal a chu, maicham kahin sem ahin, achaina khe in, tuni a hitobang program a dinga, minpha a um ho jouse, nei ngailut nau jal a program lolhin theina dinga naphat mantam tah ho nahin dalhah uva hilai a, naphat mantam tah ho nahung peh uva thil tahsa seh hilouva thilpeh ahiloule khutchoi neiya nahung ho sohkei jeh uvin jong nachung cheh uva Pakai Jesu minin kipa thu phongin Pathen in nachan cheh uvin phattheina boh tauhen ti chu kahin seinom ahin, nahung lhung nun jong ahi ding bang tah in lemna jong akinei pon, lemna le vailhahna toh kigomin insung mi thakhel in salam kahin peuvin ahi. Kipah e, chan chita. I program u achaina khe a iman diu chu tunia sagi thate pute langa kona sakong ima ho pehdohna phat ina man diu ahin. Tun bepa phat ina pe hitiuvin, hung kon lang tute bete ho ala thei dolin nahung kilah diu hin tin tun bepa phat ina pe hitiuvin. Kipa um e. Ka kipah e ti khel a hi abana kipa jong um thei pon. Ajou langa chun pute langa tuten phat nong neipeuvin tin athum uvin. Bolkhel seikhel ngaidam thumna dinga phat nong athum ham kati le. Jan hi bep bep ma akijong kivui la kigot in, niso lam, nilhum lam theilou ding pi khat in phat na kitol kigot in. Agilou jong ikel theilou ham, ahilou le in lam kile ji jong atheilou ham khat in. Akhoh pon. Ipi pi jong le. Tua kahin seinom chu. Tute langa bepan atubul khat le ni, lon lang keiho langa sakong pehdohna hin nei uving katin, chujou le abanin phat chu chelha kit leu hen phat te. Ni bepa le insung tubul pa hi. Chilang. Chua pat chun nangni pute langin handover kibol jou kha, aman jong le nangni rai hin tin, atui lou le nangni rai tante. Tua, keihon pute langa kaphat nanu chu hichan chu hitante. Ipi jong le tun nunu Bemin phat chomcha neipe uvin ati jeh in ama chomcha neipe kit hitiuve. Ka kipah e. Hon sot tah kihong jong le, ahung kon te le. A in nei tengin chan adei khop khop a kisei uvin adang te thusei na ding um lou. Phat um e. Kan thum tah tah ahi. A inneinu hi ahile, Bible chang mina sa khat ahi jeh in. Ken jong Bible chang khat mipi lah a ja ka sei nom jeh a phat kan thum ahi bou e. Bible chang mun khat, ipi ta ka sei ding. Proverb bung, Proverb number 113 hita, ni hitam chu ka dei mama khat a um. Chule, Rome bung 12 chang 9 na chun, ngailutna chu alem bei hel hihen lang, aselam chu thetbol uvin lang, aphalam chu kolchah jing un. Kisopi ngailutna lama kideito kisato cheh in um un, ki-it kijana lama amasa jo ding kichu uvin, unaute ho asei. Chukit le Proverb a chun, Pakai chu vahchoi un. Pakai lhachaten Pakai chu vahchoi un. Nisoh a pat nilhum geiyin Pakai chu vahchoi un. Pakai chu namtin vaipi chunga akikhangin, aloupina vanmun jouse sangin asang joi. Chunga tou jing Pakai i Pathen toh te thei koi um am? Aman chunglam peh a konin vanmun jouse le leichung ahin vesuh in, leivui lah a konin vaichate akaithouvin. Angaicha geiva alhuh lhuh a kisih ho aphong dingin, Pathen chate toh atoukhomsah in, asuthengin, Pathen chapate toh atoukhomsah in, chukit le cha neilou a ching numei ho jong chu kipah tah in, a inchensah in, cha tamtah nei pasal ho jong, numei ho jong chu, achate ho chu kipah tah a sosah in, hijeh chun Pakai chu vahchoi un, vahchoi un Pakai. Chang sei nge, kakipah e. Phatchaina mong mong, maicham semna le condolence manna le ankong taona, hiche khosung houbung upa pa phat ina pe tai, ina pe diu ahitan, tusun lam phatna hilai program sunga conduct kahina a, kaseikhel, kabolkhel, ama le Pathen mina nei ngaidam diuvin kahung taovin ahi. Tun houbung upa pa phat ina pe tai hitiuve. Pathen jal a ikipat uva kipatna ichaichan geiyu Pathen in ma eipui uva, eipanpi uva, kikhendoh thei ding aum tah jeh uvin, amasan Pathen ithangvah u ahi. Hichun bol ding toh ding hi hung khap soso nai le, tuin ibonchauvin itouna cheh uva ana ding u tin, pi le pu te ho ana che soso geldohna phat chomcha khat chu ana mang u hitin, cheu teng le maicham lhandohna le kikhendohna, kipa thuseina taona kahin man ding ahi. Kahin man kit kah, kahung pao kit kah sea chu, condolence geldohna phat iman diu hinte. Tuin thipchan in chomcha khat geldohna ana mang tau hite. Le, pa me. Ding jing pum u tin, Pathen henga hiche maicham a gari ho, Pathen henga pehdohna le, ikikhopnau, Pathen phattheibohna ichannau, kipa thuseina le, ineh idon ho dingin, Pathen henga pehdohna taona imang kate. Haggai bung langa chu ivet na le, sana dangka jong kija ahi ti ma bangin, tua Nining le Jajang Pathen phattheibohna, naote ho hung kipuidoh, hung kipuina gari jong hi Pathen in insung mite ho manchah ding le apha lampi le ahoi lampi a Pathen in amanchah thei ngen dingin Pathen in phattheiboh intin, achenau asuhnau a Pathen in lampi a mapui peh dingin hiche chabi hi Pathen khona kalhandoh nahi. Pathen henga taona hin mang kate. Pakai Pathen, hatchung lungsetna dim, hepina dim. Apu jong damna laiya, atute ho vangboh a, namin jal a taona phondohna neina anei thei jeh in jong, Pakai Pathen, namin loupi kahin thangvah nahi. Chule hiche nao hung kipuina hiche gari jong hi, Pakai Pathen nangman ahin mang dingte hon, kin le dong suhlhahna le u le nao a dinga panlah theina ahung sohdoh thei ngeina dingin, lamkah tuikah a boina hahsatna toh louva, damsel cha a gari kimanna jouse a hi, nangman namanchah a navenbit ding jong nahen katao nahi. Hiche chabi hi gari a hung kiheh jing lai singse a hi, agin thei singse a hi, Pakai Pathen nangman a gari kitol, driver napanpi a, gari jong napanpi a, boina hahsatna ho lah a kona nangman naven a, nachintut dingin jong nahenga katao nahi. Pakai Pathen, hiche gari hi insung mite ho dinga phattheibohna le maban kalson theina panlahna asohdoh thei ngeina dingin, hiche gari jong hi nangman phattheiboh dingin jong nahenga katao nahi. Pakai Pathen, hatchung lungsetna dim, tuni ka program te ho, boina hahsatna umlou hela, kitup tah a chai thei a nangman eikoi jeh uvin, Pakai Pathen namin loupi kathangvah u ahi. Tunia naote ho kipuina pute hon, vangthumpina a, sathapina aneinau, an neh tui don kahin jon diu ahi jeh chun, tahsa hing kahiuvin, kaneh kadon diu hi, ana theilou jong kaum maithei u ahin, ahinlah kaneh masang uvin nangman neisuhthengpi uva, ana theng ding jouse dingin nangman phatthei neibohpi diu jong nahenga katao nahi. Kaneh kadon te ho hin, pu le tu le chate ho kingailutna asohdoh theina ding jong nangman phatthei neibohpi diu jong nahenga katao nahi. Ka program u akipatna achai chan gei nangman ma neipui uva, neipanpi jeh uvin, Hallelujah, Pakai Pathen, namin thangvah pumin ti ho jouse chu eihuhhing uva, Pakai Jesu Christa min katao nahi. Amen. Chache tante. Pathen sema ngailut khao bang kikah. Koima lhasam louvin a angsung lou. Ata tui thei hin. Pathen na gou von cho. Deisahna le kipapina kahin pe. Von choi ka vet chim thei lou boi. Chung Pathen in na hin chim jing jing hen. Na chunnu le jopa thuhilna mang jingin, damlai phat nom in hin mang jing o. Lungtup deina ham bang in hung khang in, na lungtupna Pakai a ding hihen lang, na mailam kalson nunop ding kinepna toh, imachan jong nang na suboi hihen. Von choi ka vet chim thei lou boi, chung Pathen in na hin chim jing jing hen. Na chunnu le jopa thuhilna mang jingin, damlai phat nunnom in hin mang jing o. Chung Pathen chi lungdeina bang khang in, na chun le jo Damlai phat nunnom in hin mang jing.